Ndike ndathi ke ngenye imini apha, when it comes to Zulu people, inintsi into ongayifunda kwaba bantu abaya. Yabona aba bantu noba abekho perfect nje, ndiyayazi aba bantu bake baphume endleleni njenganaye wonke omnye umntu. Aba bantu abekho perfect njenganawo wonke omnye umntu, bake baphume endleleni ngokwenza futhi nangothetha, because wonke umntu uyakwazi umehlela loo nto. But yabona Zulu people, i-unit epha kubo awucingi uyithatha. Ndiye ndenza umzekelo ngeculture yabo. Ungabanika imfundo kangakanani abantu bakwaZulu, bazayithatha imfundo yakho, kodwa they know where to draw a line. Uba lo mfundo yakho izilihlaza ifuna ubasusa kwiculture yabo, ncama uzawuhamba nayo imfundo yakho. Aba bantu i-unit abanayo ikwenye nje level, futhi ungacimba sometimes bavana bonke. Kuyenzeka nabo bangavani njenganawo wonke omnye umntu, kodwa xa kukhona into efuneke beyi-achivile, yabona xa befuna into beyazi bizawubhenefitha bona bonke. Hayi bhuti, hayi u-enough ngu-enough kwaba bantu. Yabona u-enough ngu-enough kwaba bantu. Aba bantu xa befuna into uba mayenzeke beyazi bizawubhenefitha isizwe sabo, you know what they do? Babeka ii-differences zabo ecaleni, bahlangana futhi bane-understanding ethi bani siyayazi basifani, kodwa for lena into kuyanyanzeleka sifanile. For this purpose kuyanyanzeleka sivanile. Ndiyayazi uba mna nawe sineengxaki zethu ezingasifanisiyo, but for this reason kuyanyanzeleka sivanile, kuyanyanzeleka sihlangene, because leni into is-affecta thina sobabini, and leni into ayinanto yokwenza nongavani kwam nawe. Zulu people ba-operate kanjani? Unity, abakhathali noba ubani uthini. Uyabona i-unity nawuze bavume. Uyabona umzekelo, beka phantsi into yoba abekho perfect, bayafana nawe awukho perfect, futhi bayona njenganawe, kodwa bayayazi uba impi against each other kumele iye kwiphi. Bayayazi, they know uba ngoku ungavani kwethu akuzusebenzela apha, masikubeke phantsi sidile naleni into. Iyawuxhomekeka kuthi uba xa sesiyifumene le nto siyifunayo siyaqhubeleka nasingavani. Zulu people banjalo, uzawuba shocked uba yintoni eyenzekayo e-KZN. Laa nto yenzekayo e-KZN sisifundo, kumele sifunde pha kulaa nto. Laa nto bayenzayo pha kumele sifunde pha. Not yonke into eyenziwa ngabo ndithi funeke siyithathe, kodwa uzokujonge i-unit epha phakathi kwabo. Yabona i-unit epha, futhi ngeke ungene phakathi kwabo. Xa sebesithi u-enough ngu-enough, bathetha loo nto ke qha. Nenkani umzulu xa esonele ngeke umconvince bhuti. Hayi bhuti, it's going down, ndiyakuxelela. Ngeke umconvince umzulu.